Y Pengwin oedd eisiau hedfan gan Katherine Vaz, wedi'i gyfieithu i'r Gymraeg gan Hedd a Non ap Emlyn a gyda diolch i Dref Wen am y caniatâd. Roedd Fflip Fflop yn eistedd ar ei hoff graig ac yn edrych i fyny i'r awyr. Hoffwn i hedfon, dywedodd e wrtho'i hun. Safodd Fflip Fflop ar ei draed ac edrych i lawr ar ei adenydd a'u fflapio nhw. Ddigwyddodd ddim byd. Doedd Fflip Fflop ddim yn gallu hedfan. Y noson honno, cafodd Fflip Fflop freuddwyd. Breuddwydiodd ei fod yn gallu hedfan. Roedd popeth mor dawel i fyny yn yr awyr ymysg y sêr. Y bore wedyn, cafodd Fflip Fflop syniad. Roedd e'n mynd i wneud adenydd iddo'i hun. Alla i helpu? gofynnodd yr Arth Wen. Dringodd Fflip Fflop ar gefn yr Arth Wen a fflapio'i adenydd, fflip fflap, fflop. Wps, dywedodd Fflip Fflop. Dim ots, Cafodd Fflip Fflop syniad arall. I'r dim, dywedodd Fflip Fflop, wrth iddo dynnu het hofrennydd o'r gist gwisgo i fyny. Trodd rownd a rownd a rownd a rownd, gan chwyrlïo'n gynt ac yn gynt, hyd nes iddo ddisgyn yn bendramwnwgl i'r llawr. Aw! gwaeddodd Fflip Fflop wrth iddo fflopio i'r llawr. Mae'r bendro arnai. Bu'n bwrw eira y noson honno. Erbyn y bore, roedd Fflip Fflop yn teimlo'n gyffrous iawn. Roedd e wedi cael syniad arall. Roedd e wedi penderfynu adeiladu awyren iddo'i hun, awyren o eira. Roedd Fflip Fflop wrth ei fodd gyda'i awyren a dringodd i mewn iddi. Pump, pedwar, tri, dau, un. Arhosodd i'r awyren godi, ac aros, ac aros. O diar, dywedodd Fflip Fflop wrth i'r haul godi a thoddi'r awyren eira. Dim ots, cafodd Fflip Fflop syniad arall, un gwell o lawer. Cydiodd mewn balŵn a chlymu darn o linyn wrtho. Cododd y balŵn i'r awyr a chododd Fflip Fflop hefyd. Dwi'n hedfan, dywedodd Fflip Fflop yn gyffrous. Dwi'n hedfan o'r diwedd, ond yn sydyn, bang! Ffrwydrodd y balŵn. Syrthiodd Fflip Fflop. Fflop! Druan o Fflip Fflop. Dydw i ddim yn mynd i hedfan byth eto, criodd Fflip Fflop. Rhoddodd yr arth wen gwtsh i'w ffrind. Dere yma, dywedodd. Gwthiodd yr arth wen Fflip Fflop i lawr ei hoff lithren iâ. Whwsh! Llithrodd Fflip Fflop i lawr yr iâ. Wii! Dwi'n hedfan, gwichiodd Fflip Fflop, ond yna, splash! Help! gwaeddodd Fflip Fflop wrth iddo lanio yng nghanol y môr. Roedd hi'n dawel iawn o dan y môr. Roedd llawer o bysgod a phethau eraill yn nofio yn y dŵr. Wel wir, dywedodd Fflip Fflop, mae hyn yn debyg iawn i hedfan. Doedd Fflip Fflop ddim yn gallu hedfan go iawn, ond dim ots, oherwydd roedd e'n gallu nofio. A dweud y gwir, roedd e'n gallu nofio yn dda iawn.